Hello, sopite nadam jing u hinam, tunin jong thusim khat ana ngai kit tau hitin. Thusim ihin ngai diu chu ahile, isopi pau Gogo Chungloi in ahin sut thusim ngainom umtah, Nachunnu Lunggel kiti ahi. Tun ana ngai pan kit tau hite. Chunnu angsunga kon kahung pen a kipat in, kajopa melmu talou kana hitai. Kapa hi kei kapen masang kanu hin a-oi sunga eina vop lai a chun doctor mun ana chelhunna a toset jeh in, kei lim le mel jong muman talouvin, chungthang van sangin ana che tan ahi. Hiche jou a chun kei jong kahung pengin kachunnu toh kahung kikhou khah lhonin kum le lha ahung che jingin, kei jong nu le pa kisonpi thei gollhang kahung hitan ahi. Jing ninou emsel ahung sohdoh kit tan. Kajalna khun chunga kona chun khangjing kahung thoudoh in, kachunnu bazar a mejo a atou kithopi dinga chun buchon kapohpeh in kache tan ahi. Kalhun ding kon a chun vangset umtah in, buchon kapoh, kakhut veilama kakhaitho chu Activa khat ahung lhai in, ahet lha tan ahile, kabupoh chu tola akitang lhah in, ajaldah jingin nehthei ahitapon ahi. Hichun Activa hin tolnu chun kiphalam tah in ngaidam athumin, akiphatlam dandan chu la, ahinla kiphalam a aphachom ding chu aum deh pon. Akiphatlam val jeh a chun sum peh ding eitin, hinla kei kanom mongmong pon ahi. Hichun buchon kapohna chu thipchet in kakihetlut in, kachunnun eina ngalel ding jeh a chun kino tah in kadalha pai kit tan ahi. Kei jong kalhun jou a chun kabupoh chu lampi a Activa khat in ahet khah a nehthei ahilou dan chu kasei le kachunnu in jong, Boipu, akhoh poi, aman nalai je, inlang kinungle inlang, hin thah hon inlang hin poh in tin, einung sol kit tan ahi. Kanun asei bang a chun kakinungle in kathah honpeh in, kahung min phat na chun bazar jon dinga chun kache pai kit tan ahi. Bazar kalhun jou a hin kanu chun bu ana neh pet katoh khah in, kalungdon man a chun kadong tan ahi. Hichun keiman jong, Mama, hoilah ipi bu naneh ham? Bu kahin poh e, katile kanu in jong, Boi, nachedoh jou a chun nungah khat ahungin, Henu, tutua chedoh chun nachapa ham tin eidongin, ken jong ahi e tin kaseipeh le, Henu, kahung kit ding ahi atin, apotdoh in chomkhat jou a chun ahung kit in, bu ahin poh in, nanga dia kahin poh ahi atin, eipeh in apot tai tin, kanu chun ahin sei tan ahi. Hitia asei phat na chun ken jong Activa tolnu ahi ding chu kahet phat na chun kakiphalam val in, kachunnu chu kahin oimo kit tan ahi. Hichun keiman jong, Mama, kei nang neh ding an hon dia kiche a ipi dia nalahpeh ham? Nada ding hi chu la Mama, katin ahile kanu in jong, Boipu, kada nalom e Boi, kilahpeh da le alhasetna ding thu tampi asei phat na chun kana lah ahitai je Boi tin ahin sei tan ahi. Kanu toh kakihoulimlim lai lhon a chun, keini touna koma kanu loinu jipa chun kolchutui heh din eihin kouvin, kei jong kache in kaga kithopi in, abang le kanu mejo kakithopi jin, hiti chun sun nilhum lhum in aboi lang lang in kapang jin ahi. Nikhat kanu mejohna mun a adammo jeh chun kichol din inlang in kasol in kachang in katoupi tan ahile, nilhang kai chena hin kar khat ahung lhai in, katouna malai tah a chun ahung kikham in, nungah ni hi ahung kumlhah in, kamejoh chu choh ding go hile kilom in, katouna mun chu ahin naiphei lhon in ahi. Nungah teni jong katouna ahung lhun lhon phat na chun, nungah khat nu chun kajah in, He u, kei neihet nam, henu hoija um ham tin eidong pai jing in, hitia eihin doh pai phat na chun, koi ahi chu kahethem pai jing in ahi. Nungah nu chun kiphalam pumpum a chun, He u, nikhat nia chu kakino val jeh a kabolkhel ahi. Ngaidam thum dia nakoma hung kahi e atin, kiphalam pumpum a chun ngaidam ahin thum a chun, ngaidam thum nu mala a chun kei joh kajah chu jui kit tan. Sei ding hevah lou a chun, kamoh kamkat den tan ahile nungah nu chun, He u, nei ngaidam teitei ta ong ati phat na chun ken jong, Nao, ima ngaidam thumna ding jong aumpoi katin, hinla ngaidam asei sei phat na chun, henge ka ngaidam tai katipeh tan ahi. Hichun, he u ahile, nang min ipi ham nei seipeh thei ding ham? Kei min hi ahile Rosie ahi ahin tin, ken jong nao, kei min Luncha ahi e, ahile na loinu min ipi ham? Kati tan ahile, aloinu chun he u, kei min Nengcha ahi e ahin tin, kahung kihetto tauvin ahi. Ka kihetto phat na chun, Nengcha in jong kajah in he u ahile, iju langa ka loinu Rosie in, nanu ati chu hoija um hitam ahin tin, ken jong im ima umlouva chun, Nengcha komin, tahsa dammo ahi jeh a tuni hin ama akichol e katin, hitia kahin sei jou a chun, Rosie in jong he u Lun, natom ngai jeh a napontho vale, natoh nabol jouse in hung pontho jing o he u ahin tin ahi. Keiho thum jong kakihoulim lim uvin, nilhah khojin kon ahi phat na chun amani jong in lam ajon lhun tan, ken jong kathil jouse chu kanu loinu jipa gari sot tho a khun kahin hengdoh in, in lam kahin jon lhun tan ahi. In kalhun jou a chun kachunu damlou ahi jeh a chun, kakisutheng gangchel in an ima kon kit in kakisaboi jin, an kahin neh chai le imut phat ana lhing tan ahi. Jingkho ahung vah in kei jong kanu damlou a jalkhun chunga aum ahi jeh a chun, bazar a katou ngai bang a chun, sum hol din kavaikondoh kit tan ahi. Ken jong kame jou atoupi toh, kanu damlou jenna dinga sum holna ding lung kahin gel tan ahi. Hinlah kame jou kadalhah a natoh dang kahol a, katoh kit le lhalhun teng le bou sum mu ding ahi kit jeh a chun kagel lamlam ahithei aumpon, kalung akham lheh jing tan ahi. Lungkham puma chun kakingaito jing lai a chun, gelphah louvin Rosie toh Nengcha ahung kit tan, kakomin ahung tou lhun in, Rosie chun, he u Lun, ipi ti dan a nachanga natou ji hitam? Henu in ipi abol ham tin ahin dongin, hinlah ken vang adammona thu chu ima kaseidoh pon ahi. Rosie loinu Nengcha chun, he u, an nahin neh hitam tin ahin dong kit in, hinlah kakoma mecho aum jeh a chun kadonbut vah thei pon, hiche kah lah chun Rosie chu hotel in cha agachoh in ahin choi in, donsah ding eiti in, hinlah ikihetona jong sot nailou ahi jeh a chun kiphatlam nan kadim jing in kada tan ahi. Chutia kada phat na chun Rosie in jong nomo ahin sah hile kilom a khun amaiso akikhel pai jing in ahi. Ken jong Rosie umchan le maiso kamu a chun kahethem in, nop le da umlou a chun kadon in ahile, hichun Rosie jong ahung kipah in, kipana maiso ahin pu tan ahi. Nengcha le Rosie jong kakoma achuti tou den lhun phat na chun kakiphalam kit tan, keiman jong Rosie chu doh ding chu kakiphatlam jeh a chun Nengcha koma chun, hoilai jon ding nati lhun hitam tin kadong tan ahile, Rosie in jong kakiphatlam ahet pai jing hin tin, Nengcha thusei chu ahin mantan pai jin, he u, nang koma tou dia hung kahi lhun e tin ahin sei in, kakihoulim lim leu Nengcha teni in jong, he u, tuni le nang in jong kahet nom lhun in, in a neipui lhun ta ong ahin ti chu, apetpet in insung genthei jeh a chun kanom pon ahi. Hinlah Rosie chun insung genthei dan jong abon a, ahet soh kei chu ana hitan ahi. Nilhah lang in ken jong nop le da umlou a chun in a dingin kahin pui tan ahi. In kalhun uva chun kho jong ajing got tan ahi. Rosie in kanu tahsa dammo a jalkhun chunga ana lup amumo a chun, kei themmo ahin chan pai tan ahi. Rosie chun kajah in, he u, henu tahsa dammo jong naseidoh nom poi je atin ahin themmo tan ahi. Rosie toh Nengcha jong chomkhat atou lhun in kho jing lhapai ding ahi phat na chun che ding akisa lhun tan ahi. Ache ding kon lhun a chun Rosie in jong sum 1000 ahin ladoh in kajah in, he u, hiche hi la in lang, henu jennan ana mangcha in lang hitan tin eihin pe in kakiphatlam val jeh a chun kada khon teh kit le kada phat na chun kanu komin ache in, namna in ape in, henu, hiche hin ana kijen in lang, ana damsel tan, keini jong kache lhun ding ahitai, nidang le kahung kit lhun ding ahi tin achedoh lhun tan ahi. Rosie le Nengcha potdoh nung a chun kachunu in eihin kouvin kei jong kagasun lut le, kanu in jong, boipu, tuting le naloi teni chu hin pui da tan, kiphatlam jong aum val in jachat jong aum e, ahin tin, keiman jong, mama, tuni chu nang umlouva me kajoh a chun ahung lhun in, eikithopi lhun in, nilhum kei a chun, nilhah lang hi phat na chun, In a hung lou asom lhun phat na chun nopmo kasah val jeh a kahin pui ahi. Aban le hin pui taponge mama katin ahi. Hichun ken jong kanu damlou a um jeh a chun bu kahon in ama kakicholsah kit tan ahi. Rosie in kanu jenna ding tia sum apeh a chun kanu kahin jen tan ahile, hapta khat jouva chun ahung damdoh kit tan ahi. Nikhat kanu hin kakom in, Boipu, tuni nang ana kicholdo tan, ken jong kachang in toupi thei tange tin in a kicholdo ding a chun eidalha tan ahi. Sun kimdon a hin kaum pet na hin gelphah lou beh a chun Ningcha le Rosie ahung lhun in ken jong kamumo a chun kiphalam pum a chun hung tou lhun o tin touna kapeh le Ningcha ahung toh in he u akhoh poi je. Kei in pa min ding tho tange ahin ti le koi tot mala a chun nopmo kasa man kit liuvin ahi. Rosie in jong he u, ipi dia henu bou nasol ham? Nang natou ding ham tia kahung lhun le henu bou hi phat na chun in a kamo hung lhun ahitai tin eihin oimo thim in hinla ken vang imachan kadonbut tapon ahi. Kei jong insung lhong chu jut ding kahin got le Rosie chun aphal pon. Kajut gotna pon chu eilah pin aman ahin jut tan ahi. Hiche nikho apat a chun Rosie chu lungsetna tah khat kahin neidoh tan ahi. Ama umchan chu kaven, aphatna le ami ngailutna chun kalungsung alo dimsoh tan ahi. Chutia mitlha lou hela kavet lai chun Rosie chun eingailut jeh a kavaijut eilahpeh ahi vang a chun natong theilou ahi chu kahin hedoh pai jin hichun kalahpeh in ken kajut kit tan ahi. In ho kahin hetheng soh phat na chun kiphat lam man a chun cha oma donsah ding katin hinla jing an sun an kihol thu teni keini nucha ding a chun chini kanei kit lhun pon ahi. Nilhah lang a hin kanu mi joh mo chu achang a in lam jona thil ahin poh ding chu kagel le kalungset jeh a chun keiho thum jong bazar jon ding a chun kache tauvin ahi. Bazar kalhun jou uva chun thil joh mo cheng sese chu gari in kahin henglut soh tan ahile Rosie teni chun in gei hung ding asei lhun in hinla ken kajah nom tapon ahi. Hiche phat na chun amani jong in lang jon dingin ache kit lhun tan ahi. Kachunnu toh kei jong in lam kahin jon kit lhun paipai tan ahi. Janin kanu jah a chun hiti hin kahin sei tan ahi. Mama, thu khat kadoh nom e kati le kanu in jong, Boipu, ipi thu ham seiyin atin, keiman jong, Mama, Rosie khu kaji dingin hin kipui taleng nadei nadem kati le kanu in jong, Boi, nathusei chu kadei poi. Eini nucha, insung genthei hahsa teni nucha, jing an sun an kihol thu teni in a hibanga mi hausa tah chanu khat ipi ti genthei hung thoh mongmong hen nati ham, Boipu? Phaten nalunggel in lang, nalungneo nadia kasei ahipoi, genthei nahi kihen in lang. Ima mo bolbol hih in Boi ahin ti a chun apetpet in kapen a kipat kapa mel kamu khah lou chu kalungin kahin geldoh in, hetman louva chun lonlhi in eina donbut pai tan ahi. Kei jong kitim jou talouva kamo kap phat na chun kanu chun, Boi, kap tahih in, nei ngaidam tang ong, nanu keiman kalungset jeh a kahil nahi, kei kaumna i lungneo hih ta tin eilhem lungmong tan ahi. Hinlah chomkhat chu kaka kangah in ahinlah jalna khun chungin vang jan khovah in kapa ngaijin kakap khovah hel tan, Rosie kalungsetna jong asang lheh tan ahi. Nikhat Rosie toh Ningcha toh bazar in kakimuto uvin, hichun Rosie le Ningcha in jong amani umna in eipui lhun in kagache tauvin ahi. In khat a hin eipui lut lhun in, eipui lut lhunna in chu athupi lheh jingin nom jong anom lheh jingin ahi. Hichun Rosie te hi mi hausa tah ahi chu kamit tah in kamu tan. Rosie hi apen khopi sunga kona themjil ahi dan jong kahedoh tan ahi. Guhthima lungsetna kana chan khah jong kakile seh in hinlah, hinkho a dia kalungsetna kapehsa ahitah jeh a chun nunglah doh thei ahitapon ahi. Rosie te hausat dan le abol thei dan u kamudoh a phat na chun guhthimin genthei kahin thoh pan tan ahi. Kagel jouse kisonlel nan kadimin Rosie koma lungsetna thu seipoh ding chu kangap tapon ahi. Alangkhat a Rosie te hi phaitol a in building thupi tah khat neite jong ahin, achennau chu ahile thinglhang gam ahi. In chule achennau thinglhang khopi jong chu amaho hausatna khopi sung ahi kit in ahi. Kei kahi kit le neilou genthei kahina kah in lekha sim lampang in jong kapao tahbeh jong hoitah in kasim thei kit pon ahi. Kaneo a pat lungset lama genthei hi palou hel cha chun, lungset genthei dan ahah dan ru jeh a konin kahin hedoh tan. Lungset ipi ham jong ama a konin kahin hedoh tan ahi. Phat le nikho ahung chal jingin Rosie, kahin lungsetna jong kum khat ahung lhing go tan hinlah, neilou genthei kahi jeh a chun, imang ding tin kakigel in hinlah miltah sangin kalungsetna chu asang jo tan ahi. Kum kichai kon mitin in angahlel jing Christmas ahung nailang ahi phat na chun, Rosie koma kalungsetna thu seidoh jing dingin lung kahin gel tan ahi. Nikhat in a kom pet na hin Ningcha toh ahung lhun in, hiche ni chun ken jong kalungsetna thu imjou talouvin kasei tan ahi, hinlah Rosie in vang lungsetna thu kasei a chun hiti hin eihin donbut tan ahi, He u Lun, nei lungset hi kakipah e, hinlah ken vang kasopi ka u banga kagel nahin, tunia kakoma hitobang lungsetna thu nasei hi kagel thei poi. He u, nopmo sa hih in, hitia lungsetna thu nasei ding ahile kinunghou kit da tai hite, tin lungnom tah chun apotdoh tan ahi. Hitia Rosie in ahin sei phat na chun kagel lou beh ahitan, kakinepna jouse athon ding kagel tan. Apotdoh nung uva chun kamitlhi kalonpi tan ahi. Hiche nia kipat na chun Rosie jong kamel mu kha beh tapon, in jong ahung kha tapon ahi. Nikhat nilhum kon in lang kahin jot lai ahin lampi in kakimuto lhon in ken jong Rosie komin lungsetna thu kasei thei ding ahile, phat chomkhat neipeh thei ding ham tin, jummo tah chun kasei tan ahile Rosie in jong, akan lou ding nasei got ham atin hinlah, katao tho phat na chun eihin noppeh in ken jong kalungsetna thu kasei kit tan ahile Rosie in jong ajonan hiti hin ahin sei tan ahi. Chutia nei lungset mongmong ahile, kei hi hapta kit le kakho kachen nau thinglhang langa che ding kahitan. Nei hin jui inlang, kum 5 sunga ka in uva na um ding, kanu le kapa lung nato jou a kei lung nahol jou poupou le, nei lungsetna hi kasanpeh thei ding ahin hinlah, ikichen lou vang kasei thei poi tin eiseipeh tan ahi. Ken jong kalungset val jeh a chun Rosie thutep chu kanoppeh tan ahi. Phat ahung che jingin kum thah ahung lhung kit tan, kei jong Rosie thusei bang a chun kachunnu komin kasei tan ahile, aphal pon hinlah, achapa ngailut tah kahi jeh a chun ada thei deh pon, ajonan kache dingin anom tan ahi. Kanu in jong eiphalpeh dungjui a chun kei jong ajing nikho in thinglhang lam jon dinga chun kache tan ahi. Nilhang kai don ahin Rosie te chenna khopi chu kaga lhung tan ahi. Rosie thutep bang a chun kei jong ka um in, hapta khat sung a chun eingailu nauvin hinlah hapta khat ahung val phat na chun ka um til laija eingailut bol nau chu gentheina joh in ahung pang jo pan kit tan ahi. Rosie te hi mi hausa tah chule khosunga dia jong ahausa pen in jong aum kit uvin, alangkhat na mi hausa tah incheng te ahi vang uva chun Rosie nu le pan khankho nunkho alhasam lheh lhon jingin ahi. Jingkah khat kalupna ji room sung a chun Rosie nu chu ahungin, jachat jong hi neh lou ham, hiti chan na imut ahung tin, kei jong kajachat man a chun kakithoudoh in, ka room sung ho chule in jouse chu kahe thengin, kakisah boi cheng jing le jingkah an neh phat na hitan ahi. Jingkah an kahin neh khom phat uva chun Rosie nu chun Rosie chu ahin houset tan ahi. Niamneithem, na mihinpuipa hi agana thei pen in nungsol tan, tin an jong ne thei lou khop a chun akitom jah jah jingin, kei chu la kajachat toh kan neh jong ne chai louvin kangah in, kan neh mo chu nen boh nan kaga sunglut tan ahi. Kan neh mo kaga sunglut chu Rosie nu chun lunghan nan anei ju kit tan kajah in, ipi nei noise nauva hichu naga boh lhah ham, nang tabang hi keiho insung um thei nahipoi, na in a kiche tan atin, in a kon a chun nodoh ding eigot tan ahi. Hitia deldoh ding eigot phat na chun kei jong Rosie nu kengbul a chun kaboh khum in, ngaidam kathum in, He nu, lungset tah in kabol khel ho nei ngaidam in, Rosie hi hinkho a dinga kalungset ahi jeh a chun, thi chan geiya genthei thoh ding hijongleng, thingama hung kipedoh a, hiche mun a, a itia jong kahet khah louna mun, nangho koma um jing kahitai. Kapa le nangin bol in nati jouse bol ding kahi, he nu, tin kasei tan ahi. Rosie nu chun, ichan geipi jui jou inge nakiti ham? jinga patna bong jouse toh lou langa nakithah doh ding, lou natoh toh bong chin nakop pan ding hita chu ana kivet tang tin, room sung langa chun alut tan ahi. Nilhah khat imut ding kakisah laitah hin Rosie nu chu room sunga ahung lut in, Thoute, hiche lai hi nang lupna dingin kasem pouve tin eihung kaithouvin, pon jouse aleh thangin, common room a bench chung chu eikopeh in, hiche lai khu nang lupna dia kilom bep su ahi tin, ponsil dil tabang pasitset khat eihin lekhumin room lang kijot tan ahi. Ajing jingkah matah in kakithoudoh in bong eh ho kasuthengin, invel ho kasutheng thengin ahile Nengcha jong houin a taona mang din ahungin, kei eihin mumu a chun ahungin, kakihoulim lim lhon le Rosie nu chu ahung thoudoh in kajah in, nungah muthei lou pa, nalim jong chu mengsen phat vetna nakivet khah lou ham? Nalim jong chu nakivet khah lou ham? Nakum nalhan toh louvin nungah in nalim in naval behseh jinge ahin tin hitia ahin sei phat na chun Nengcha jong akiphalam valin apotdoh tan ahi. Hiche ni jingkah a chun Rosie nu jong aphun tanmo kheh jing tan ahi. Chutia aphun tanmo kheh phat na chun Rosie in ahin mah tan anu jah a chun, ipi lomlom asuhkhel a hitia hi nalungkim thei lou ham tin ahung lunghang tan ahile, Rosie nu chu, kade chale e, nang hitia hou thei kahi ham? Hiche nungah muthei lou pa hi hoiya kona nahin puilut mongmong ham? Jingkah kholhun a Nengcha nati nu ham, ipi nati nu u ham toh atoh ding donlou khop ma kihou tanmo kheh lhon hi chu tin alung ahang tan ahi. Hitia ahin sei phat na chun Rosie maiso ahung kikhel tan ahi. Rosie chun ahin ve in thipchet in room lang akijot tan ahi. Hiche ni a kipat na chun Rosie chu nu lunggel phatlou jeh a chun aman jong lungset joh sang a chun kei din kamelma bangin ahung pang kit tan ahi. Gentheina tampi um jongle kahin thoh tuntun in ahile, kum khat ahung nailam tan ahi. Nikhat kabong chin a hin Nengcha ahungin, Nengcha toh chun kakihoulim lim lhon le Nengcha chun hiti hin ahin sei tan ahi. He u, naumna ten lah nalungset, nangailu jou pouvin, hitia gentheina thoh thoh sangin in langin kinungle tan, kinungle ding nanop lou jongle, keiho in a hung um jole chun kanu le kapan jong nalungset joh in tin, ngailu joh in natin, nom jong nasah ding ahi, ahin tin ahile keiman jong, Nengcha, nasei jong chu adih naije, hinlah kin Rosie nu lunggel hin khel ding kanga jing ahi tin kagah sei le, hetman louva chun thonggo ju ding akisapai jing tan hichun, Nengcha komin, kiol hou ta hite, kabong chin jong khat hoilang gei hitam, in lang nache in lang bong jouse hi neina hoipeh o, kei kabong vahmang pa hi kahin holdoh ding ahi tin Nengcha chu bong jouse chu kahoisah in kin avahmang pen chu kagahol tan ahi. Kin jong bong avahmang pen pa chu kagahol le lah kimu mongmong talou. Hichun go jong ahung ha juh lheh jing tan. Go noi dai noi a chun bongchal avahmang pa chu kahol lele jingin nachang sal a chun, nilhah khojin ding kon a chun mun khat in kagamudoh in kahin kihoi tan ahi. Gohat chu kathohna a asot phat na chun dap kahin sadoh pan tan, kadapsah jeh a chun kakithingdoh pan tan ahi. In lah kilhung vah thei talou, nachang sal a khojin lhah ding kon a chun in kagalhung tan ahile, Nengcha bong kahoisah ho chu akul sunga hen ding cha jong ana got kit lou jeh a chun bongpi noukai khat ana potdoh kit tan ahi. Hichun bong dang jouse kahen in, bongpi noukai chu kagahol le phailei lou jao chang ana neh kagatoh kha tan, kahin kihoi jin kahen tan ahi. Kei jong kakisutheng in bu neh ding tin, bu bel kahon le bu khat cha ana um tapon ahi. Dap kasah toh kagilkel toh, meilum oi ding kati le lah, mi hung kholai leng aum kit jeh a chun kakiphalam kit in ahi. Jan jong ahung sot phat na chun in a kholai leng ho jong in te akijot tauvin, kei jong meilum oi ding kati le Rosie nu, lungthim phalou nu chun engset man a chun tui achap khum in mei am jouse athat kit tan ahi. Hiphat na chun upai kanei lou man a chun, sil dia eipeh dil tabang pasitset na chun kakeng katom in kamolup tan ahi. Kadapsah val jeh a chun jan in kadammopi tan. Katahsa lumdoh theilou phat na chun insung a chun kakimai lele tan ahile, bora chang kipohna bora ho khu kahin kimudoh in, kin jong katahsa chu alumna thei chan a chun katom tan ahile, chomkhat jouvin ahung lumdoh in hichun kana imu lhu tan ahi. Jingkah langa imu lha kahi jeh a chun, jingkah khovah lam jong kana pha tapon. Rosie ahung kithoh a chun, alunghan man a chun tuidap eihung sun khum le, kahung kingkhang tan ahi. Hichun kei jong kakithoudoh paipai tan ahi. Nikhat jingkah an kaneh pet uva hin, Rosie nu chu nidang bangin alung ahang git tan. Rosie nu lunghan jeh a chun an jong vah in nelouvin, kei jong kakikodoh in, satin khat toh bongkul lang kajon in, bong jouse chu gam a chin dinga chun kahoidoh kit tan, kapotdoh kit tan ahi. Alangkhat a Rosie inkoten iti eisuhgenthei jongleu, Rosie kalungset jeh a chun kathoh hamham jingin ahi. Amahon eibol genthei ji val tengleu chun, chunu anglai ngaijin hinkho kamang kit jin, guh in kanoh gui abing ji tan ahi. Rosie insung mite se lungmon lheh jongleu, kalungset Rosie in beh kagentheina eihetthempeh ding ham ti lunggel in kakinem in hinlah, achunu sangin ama joh kagalmi dan in aum jo tan, ima jouse kei din gentheina bou ahi jo tan ahi. Nikhat Rosie komin jahcha pum le kipalam sasa a chun, kalungsetna thu kasei tan ahi. Hichun keiman jong, nao, nakoma kaumna jong asot thou tan, kahin lungsetna jong ichan geiya kalungset kangai ham, abonchan nahesoh keijin, nachun le jote se lunggel, lungmon lheh jongle nang beh in kagentheina thu hi tuni khochan geiya neokhat hijongle nalunggel a nagel them jou lou ham, kati le Rosie in jong, hichun Rosie in jong, ipi sei kisa nahi ham, kachun le kajon adeilou chu, kin ipi ti kadei ding ham, ningcha toh kingai a kei koma hitobang thu nasei ham, kangainom poi, avel in seida jingin, ahin ti a chun, kalungsung tenga kisun abang jingin, ima dang seibe theilouvin kamitlhi kakithih jo tan ahi. Nikhat gel phat louva chun khosungin tehse khat ahung thi tan ahi. Hijeh a chun kin jong nidang ngainan kabong chin ji chu gamlhapi a ching talouva chun lhanmol vel a chun kaching tan ahi. Sunin lhankhuh lai dingin gollhang pasal mi phabep hi ahung un, kei jong lhanmol jotna lampi pang a chun katouvin ahile sunkim a hin Rosie toh ningcha toh aloi numei khat hi lhankhuh lai ho chu cha donsah ding tia ahung u chu kamu in, kin jong Rosie chu kihoupi thei ahile tin kangah tan ahi. Kangah bang a chun kakom ahin patauvin kin jong Rosie koma chun hitin kasei tan ahi. Kou ngamlou sasa a chun, o kithing dehduh a chun, Rosie, kasei nom khat aume, lungset tah in neiseisah thei ding ham, phat chomkhat neipeh o tin katao tho tan ahi. Hichun Rosie jong ading den tan ahi. Hichun ningcha le aloinu chun eidalha pai lhonin lhankhuh lai ho chu cha agahoppeh lhon tan ahi. Hichun keiman jong, Rosie, nakoma lungsetna thu seilouvin la kaum thei pon, ijat vei gel taponge, sei taponge tin lungin gel jongle lungsetna kapehsah chu lahdoh theilou ahijeh a chun kabang jou deh himhim poi tin kasei tan ahi. Hinlah imacha jong seilouvin eidalha gu tan ahi. Chutia Rosie in imacha donbut louva eidalhah ding chu kadeilou jeh a chun akhut katuh tan ahi. Hitia akhut katuh phat na chun Rosie jong ahung pengin, neilha in, neilha o jong uichal tin akap in akitom tan ahi. Hitia akitom a akap pet na chun, kho gollhang pasal mi thum ahung toh akitoh chen in ahin dellut uvin, Rosie koma chun ipi thu ham tin adong tauvin ahile Rosie chun hiche pasal thum ho koma chun hiti hin asei tan ahi. Hiche jong uichal pa hin kachena ding lampi atingin, luppi ding eigot ahi tin ahin sei tan ahile apetpet na chun, pasal khat pa chun kamaichang ahin khen pai jingin alah uva mi khat pa chun thingtoi khat asat in hiche thingtoi a chun amaho lunggut banga chun eivo tauvin ahi. Eivo phat uva chun kei jong tol a kakijam in kakido tan ahi. Hichun ningcha toh aloinun eihung toh kha un eihin dellut lhon in, eivo ho chu akham tan in, ningcha chun hiti hin asei tan ahi, Ute ho, tunia nathilbol u hi ama mona um ponte, tin eikaithouvin ningcha chun Rosie koma chun, nang jeh a mona neilou hitia nabol hi, nikho khat le nakivet in, natoh ga nakisan thouthou ding ahi, tin eipuidoh tan ahi. Hichun ningcha in jong eipuidoh in hinlah Rosie te in a kaum ding nom talouvin, amaho in a eipuilut tan ahi. Insung kalut lhon le ningcha nu ana um in apetpet na chun, ningcha toh anu chun kathohna chu eijenpeh lhon tan ahi. Hiche apat na chun ningcha te insung in kaum in kahung kijen tan ahi. Ni thum jou ni khat in a kom pet na hin khosung mi pasal chapang khat ahungin kajah in, He u, nanu chu tahsa damlouvin hapta thum lang alum tan. Ahithei ding le tutu hin kigo in lang che in, tin thu ahung sei tan ahi. Kei jong kagel phat lou beh thu ahung sei phat na chun kalung agim lheh jing tan. Nilhah in Ningcha nu le pa koma chun kanu damlou thu chu kaseipeh tan ahi. Ningcha nu le pan jong agel phat lou beh thu kaseidoh a chun Ningcha pa chun kei komin, Jing nikho mama le nache ding ijem tia ahung damdoh vah le keiho koma nom nom jongle nahung kit thei ahi, tin eiseipeh tan ahi. Jing nikho ahung hitan, kei jong che dingin kakigo tan. Kakigot chai phat na chun an kane tan ahile Ningcha vang chun an jong ne talouva chun guhthim in alhi kitheh theh tan ahi. Chutia Ningcha umchan kamu phat na chun kei jong nopmo kasah in akoma kache in keiman jong, Nao, Ningcha, ipi dia hitia um nahim? Kachedoh ding kona ven. Henu ahung damdoh teng le kei jong kahung kinungle kit ding ahi. Neina ngah jing in, tin kasei tan ahi. Hichun Ningcha in jong kajah in, He u, phat chomcha a i umkhom seh seh un jong kahin ngai jin, napotdoh ding kanom poi, tin ahin sei in keiman jong, Nao, chelou thei kahipoi, ipi dia neikham ham? Phat chomcha nakoma kaum sung in jong henu le hepa ahin, nang nahi in. Ken jong kahin ngai mama jing e, ven, che ding kahitai. Hungin neihung thah lou ding ham, tin kasei tan ahi. Hichun Ningcha in jong guhthima mitlhi kitheh pum a chun ahung kipatdoh in, gari ahin toldoh in eihung thah tan ahi. Ningcha in jong lampi asao jo tobang eihung thah in, kakikhen lhun ding kon lhun a chun naosen bang a chun eikah khom in keini ding a chun kikhen chu ahahsa lheh jing tan ahi. Hahsa lheh jongle kikhen lou thei chu kahi lhon tapon. Nop le dam louva chun mitlhi lungpum a chun kahung kikhen lhon tan. Kei jong kache ni ding kahin kijot tan ahi. Ningcha toh kakikah lhon mol in eile masang se lhon a chun kakinungvet to jing lhon in mol in eihin lep lhon lhon a chun kei jong kache ding lampi kahin kijot tan ahi. Hichun Ningcha toh kahung kikhen jou lhon a chun nilhang kai thim a chun kaumna chu kagalhung tan ahi. In kalhun a chun kachunu tahsa dammo a jalkhun chunga ana lup le veng sunga nupi themkhat in ana toupi chu kamu tan ahi. Hichun kachunu in eimu mu a chun, Boipu, nahung lhun hitam, tin mitlhi lungpum a chun eina donbut in akap lha tai. Apetpet in alupna jalkhun chu kanai phei in akhut katuh in keiman jong, Mama, kahin ngai ji vale, nang nadammo le kei kagenthei ji vale, dam loi loi o mama, katin kakap den tan ahi. Kachunu in jong, Boi, Boipu, ipi dia kap nahi ham, kap tahih in, nang kakoma naum ahitan, kadamdoh teitei ding ahitai, tin eilhem lungmong in ahi. Hichun nute mi phabep um ho chun kajah in, Boi, kisung lel hih in, keiho jong kaum nauve, dama nahung lhun ahitah le keiho jong hung jiji nauvinge, tin apotdoh tauvin ahi. Mi jouse potdoh nung a chun kachunu in jong phatah in eive in, kanu in jong, Boipu, Boi, natahsa kikhival tai, vet theisan jong nahi tapoi. Rosie la ahung lou hitam, tin ahin dong in ahi. Hitia ahin doh a chun sei ding kahet lou phat na chun kathip beh tan ahi. Kanu in jong kaseidoh nom lou thu aume ti chu ahepai jing in alungdon jeh a chun eidong dong jing in, eihadoh val phat na chun ken jong eibol nau le kakimanchah na dan ho jouse chu abon kaseipeh in ahile, kapoh jou lou phat na chun kahung kap lha tan ahi. Kakap den phat na chun kanu in jong, Boipu, nache masanga kathusei ho ana ngai le chun hibang genthei hinkho chu thoh pon nate, ven, kap tahih in Boi. Lou laiya changphut pa in jong achangphu chu nikhat le a ding hetsa ahi. Lungneo hih ta Boi, nanu kei kaum nai, tin eilhem lungmong in hinlah kei vang oso in kapdoh hih jongleng kamitlhi lon vang atang deh poi. Phat le nikho ahung chal jing in ken jong kanu kijenna dingin kaumna veng sunga gari tol ho nung kajui jin, hiti chun nikho tha in sum kahin lo pan kit tan ahi. Nikhat gari nung kajuina neipa chun, Jou, thinglhang gama thingpo din eipui kit tan ahi. Sun kim don ahin, kakigel, kakigel le nilhah hon ding anchang umlou chu kahin geldoh tan ahi. Hichun kanatohna neipa koma chun, He u, kaseinom aume, katin, aman jong, Ipi thu hitam, seijin, atin, ken jong, He u, tuni hin kilevah ding go hite, katin, imadang kaseibe tapoi. Hichun kanatohna neipa chun ajeh eidong kit in ken jong jahcha pum a chun, an hon ding kanei lou thu chu kaseidoh tan ahi. Anchang hon ding aumlou thu chu kaseidoh phat na chun, kanatohna jipa chun kiphalam tah in tuni hi nikho aphatna ahile matah in kihung lhung tante, olmo hih in tin asei in, kani lhun a chun jou thinglhang thing kilahna ji mun kalut lhun tan ahi. Chuti chun thing kipo ding ho chu kahin henglut pan lhun tan ahile, kahetlut jou lhun le gojuh ahung kipan tan ahi. Gamang noiya gojuh in eilap del lhun phat na chun, kahung doh thei lhun tapon, nilhah lang in gojuh ahung ol phat na chun gari kalna ding lampi leiset chu achung tho achena lai ho chu kalai doh doh in kahung kipan doh lhun tan ahile, nahchang sal a chun lhangbung kahung kal doh lhun tan ahi. Keini jong lampi nal jeh a chun ol tah in kahung kumsuh lhun tan ahin, in kahung lhun jou lhun a chun dukan jouse ana kikhah gam kit tan. Dukan akihong um talou jeh a chun, kanatohna jipa chun eilungset in anchang hon ding eipeh in, kanikho tha jong kah lou a chun in lam in eihin sol tan ahi. Chomkhat jouva chun kei jong in kaga lhung tan ahi. In kalhun a chun kanu jong ana lungdong lheh jing in, kajah in, Boipu naosen, ipi lomlom nahin bol den hitam? Nanu keima kana lungkham lheh jing tai. Genthei lheh jongle hin, hitobang lomlom a nakisuh genthei ding kanom poi Boipu, tin kanu alhiso den kit tan ahi. Ken jong, Mama, kap tahih in, tuting le kahung vah ji ding ahitai. Kachena lhun mun chom ahi jeh a chun gojuh in eihin phah lhun jeh a kahung doh vah thei lhun lou ahi, nei ngaidam in, tin ngaidam kathum tan ahi. Kalel lheh vang a chun kei chu kahile, an nelou in jong kaum thei nan, hinlah kanu ding gel nan lel lheh ing kating. Chol lheh jongleng bu kahon in, kahon min jou a chun kanu kanehsah in, kei kakisuti ngin, kanu in jong ana neh jou phat na chun kakicholsah tan ahi. Kanu kichol jou nung in kei jong thuhkhuh pang in meilum oijin kakingaito jing lai ahin, kaseneo a pat kapa mel mu talou chule insung genthei hahsat dan ho kagel le hetlou kah chun kahung kap lha kit tan, kalunggel in leiset mihem a kahung pen a kipat tuni kho chan geiya genthei tah hinkho kaman a, kaloi kapai ho neijou bang a kanei jou lou toh tia kahin gel a chun, leiset mihem a kahung pen jong kakisih lheh jing in, hinlah upai kanei kit deh pon, an neh ding jong don talou a chun jalkhun kakijot tan ahi. Kajalna khun chung a chun kalunggel gel nan kalhiso atang thei tapon, hinlah kanatoh kalel val jeh a chun hetman louva chun kamaiya mitlhi thih hul man lou khop a chun kana imu lha tan ahi. Jan pung 1 don a hin kahung khang in ahile kanu chu anat nan ahin lel tan, jenji hoiji la kihe talou, upai umlou phat na chun ka inheng, ka inkom ho chu kaga thou khang in, amahon jong lunghang lou beh a chun kanu dammo chu ahin del lut uvin, kaboi cheng jing tauvin ahi. Apehpeh na chun hospital a poh ding, jen dingin asei tauvin ahi, hinlah sum la um kit lou, upai umlou phat na chun kadeh kakisot in katou den tan ahile, nupi upa ho chun kajah in, Boipu, lungkham hih in, nanu hi tutu a hospital lhut ngai tai, sum in lungkham hih in, keiho kaum nauve, tin ahung sei uvin, hichun kanu chu ajan mama in hospital jon dingin kapodoh tauvin ahi. Alangkhat na, Ningcha in jong inlang kaumna asot phat na chun kakimuto kit lhun ding chu ana kiniam tapon ahi, hinlah eingaina le eilungsetna vang ana pang det jingin ahi. Ken jong Ningcha kalungset doh ahi chu aman jong ahet jeh chu ahi. Ningcha te khosunga melhoi a kithangpa number 4 nepa chun Rosie chu ana jol jingin, hichepa chu mihaosa tah khat jong ahi jeh a chun Rosie nu le pa in jong achanu ding a chun ana deipeh lhun in, hinlah number 4 ne ahi lam vang koiman ana hedoh pon ahi. Hiche kho gollhang mi melhoipa chun Rosie chu ahin jol jing tan ahile, lhakhat jouva hin Rosie in jong ahin lungset in ahung kingai pan lhon tan ahi. Nikhat hichepa toh chun bazar kai dingin car khat in thupi tah in ahung lhun in ahi. Hiche nikho a chun kei jong kanu kijenna dingin kanatohna neipa koma chun sum kaga thum tan ahile, aman jong bank a lahdoh ding apoimo jeh a chun bazar a ATM a chun kaga ladoh lhon in ahi. Sum kahin lahdoh jou lhon a chun kanatohna neipa chun sum eipeh in ama inlang jon in ache tan ahi. Kei jong sum a chun pharmacy a damdoi kachoh in hospital jon in kache tan ahile, gelphah lou beh a chun Rosie teni toh chun kakisuto chen in, Rosie in jong eihin mumu a chun, kakivonna ho ave masapen in, avetchai phat na chun hiti hin eihin hou tan ahi. Tehsepu, ipi na nabol dan ham hiche muna hi, atin, ken jong houpi nomlou sasan Rosie, kanu tahsa dammo a hospital a um ahin, ama jinna dia sum kahung lah ahi e, chepai tange tin kahin dalha kigo tan ahile, eihin kham tangin Rosie chun, apha e, sum hin hal o, 1000 kana peh chu nikhat le athoi puma kahung kilah ding ahi, chetan tin ahin seiyin ken jong kajachat jeh a chun henge tin kahin dalha tan ahi. Hospital kalhun jou a chun doctor ho kakimupi in, kanu natna chu kadong tan ahile doctor ajenpa chun, kanu dammona chu hiti hin ahin sei tan ahi, Boipu, nanu dammona hi athina cancer chu ahitai tin eihin seipeh tauvin ahi. Kanu jena pangpa doctor pan hitia ahin sei phat na chun kanu chu adamdoh joulou ding chu kahetan ahi. Hichun kei jong kahung potdoh in, kanu umna room chu kalut tan ahi. Kagalut le kanu damlou a aumpi kanu te mi ni jong ana tou in, amani in jong kanu damlouna chu eidong lhon in, hinla ken vang kasei ngam pon, hitia seidoh nomlou a kaum a chun ahin hethem lhon in, hichun kei jong apam langin kapotdoh in kagakap tan ahi. Kakap pet na chun kanu umpi teni lah a nupi khat nu chun eihung kimupi in, hichun kanu damlouna jeh ho chu kaseipeh tan, hinla kei vang athu jong seilha theilou a chun kakap kap jing tan ahi. Alangkhat na Rosie teni jong inlang akinungle lhun lang ahin, khosung lutna kom ahin Nengcha toh lampi a akitoh uvin, Rosie chun adongmapa gari akhamsah in Nengcha komin hiti hin aseitai, Nengcha, nadongmapa chu anu damlouva hospital a aum thu kajah e, nalungset lou ham, nalungset le kakivil tang, ana tipeh tan ahi. Nengcha in jong hitia thu ajah jah phat na chun inlang ajonin nilhah in anu le apa komin kei le kanu umchan le kakimanchah dan aseipeh in, ahung nom dan thu chu aseitan ahile Nengcha nu le pa in jong Nengcha koma chun hiti hin aseitan ahi. Boinu, hichan gei thu chu um ahitah le jing le nache ding sum jong napoh ding, kithopina thei chana nahin kithopi ding, Pathen lungset jal a damsel a ahung umdoh phat le na u jong hin puijin. Ama kamu le napenpi na upa umtalou melin kamu jin kalung among ji e, tin Nengcha nu le pan jong ahin seipeh tan ahi. Ahile Nengcha jong akipah val jingin, hetman louva chun kipah val jeh a chun anu le apa masangin amitlhi alongdoh jing tan, aman vang amitlhi longdoh lam ana kihet phah pon ahi. Nengcha mitlhi so chu anu le pan jong amudoh lhonin, hichun Nengcha in eilungset eingailut dan ho chu amudoh lhonin, hinla photah sanga chun Nengcha in kei eilungset jal a chun achanu lungsetna jal in Nengcha chu kei a dingin eina phalpeh lhon tan ahi. Jingkhu ahung vah tan, kei koma hung dinga chun Nengcha chu akigo tan ahi. Alangkhat a Rosie dongmapa chu aphatmona ho koiman ahetdoh lou jeh a chun Rosie nu le pan jong alungset lheh jingin angailu lheh jing un ahi. Rosie in jong adongmapa a atahsanna jal a chun nupa hinkho jong ahin mangkhom pan lhon tan ahi. Abang le adongmapa jeh a chun ju le sa neh in hinkho phat khat khat le ahin man lhunna jong ahung pan tan ahi. Rosie in jong adongmapa tahsanna jouse le lungsetna anei jouse chu ana pe ahitah jeh a chun adongmapa noptona jouse a chun ahung kimangcha jing tan ahi. Jingkhu niso emsel ahung sohdoh kit tan, Nengcha jong kamel munom val jeh le alungset pen kei mel munom jeh a chun jingkah an jong duhdah in nelouva chun kaumna phaitol jon dinga chun ahung pai tan ahi. Nengcha nu le pan jong Nengcha chu sum tampi ahin pohsah lhonin ahi. Nengcha hungna lampi aset jeh a chun nilhah lang thim ahin hospital ahung lhung tan, kei le kachunnu hospital sunga kana um lhon chu amumu a chun ahin dellut pai in kajah in, He u, he nu, itia dammo a hichan gei thil lhung hitam, idia thu jong nahin thot lou ham, tin kei chunga chun alhase tan ahi. Hichun ken jong adammo dan le anat thoh lel nilhah chu kaseipeh tan ahi. Hichun Nengcha in jong ahin hethem in kachunnu anaiphei in akomin atouvin, amaiya asam kailho chu ahui tuptup peh in, hichun Nengcha in jong, He u, nang nalel val ding ahin, chomkhat hung kicholin keiman he nu ana sasah tange, atin. kei jong kalel val jeh a chun kakichol tan ahi. Kachunnu dammona a kona atahsa damdoh talou dinga aum thu jouse chu Nengcha vang kahetsah pon ahi. Phat hung che che in hospital sunga kaumnau lhani ahung val tan hinlah kanu chu phatna langin no talouva chun anatna chu ahin lel cheh cheh jing tan ahi. Kei jong kanun eihin dalhah nung tengle kahung kimanchah ding kahinkho chu kagel le kakap kap jing tan ahi. Hinlah kalungset pen Nengcha vang kahinkho mandan kahetsah pon, Nengcha chun kanu hung damdoh ding chu akinemin, jingkah nilhah seh a chun mitlhi lungpum a chun taona amang jingin ahi. Alangkhat a Rosie teni kilungset chu ana sang lheh jingin, kikhen theilouvin hinkho amang lhun tan ahi. Phat le nikho achal jingin lhakhat jouva hin Rosie chu tahsa dammona ahin nei pan tan ahi, hinlah Rosie in vang aha dammo lou jeh a chun ima in agel thupi pon, phat chomkhat jouva hin Rosie in nao ahin vopdoh tan ahi. Nikhat Rosie in jong adongmapa chu munkhat a kimutopi dingin akou tan, adongmapa jong ahungin akimuto lhon in, hichun Rosie in alungset pen le nitin lunglai gila amil joulou alungset pen adongmapa koma chun hiti hin asei tan ahi. He u, tuni kahin kouna ajeh chu ahile, ikilungsetna lhun jong asot thim tan, koima hetlouvin nupa hinkho jong imang khom lhun jing lhon in, nupa hinkho ina man khom jeh a chun tuni in kachung agih tan, tuni mama ahin naji dingin nei kipui tan tin asei tan ahi. Hichun adongmapa chu anom tapon, Rosie, tutu dinmun in vang ikichen ding kadeipoi, ikichen sangin naosen chu sumang jo hite tin ahin sei tan ahile, Rosie in jong, He u, tuni mama a nei kipui jingin nakoma um dinga hung kigodoh kahitai, nungche thei ponge tin apang tan ahi. Hinlah adongmapa vang anom tapon, hiti hin ahin donbut kit tan ahi. Tutu dinmun in kagel thei poi, olin ngaito hite, nang jong inlang kinungle inlang, keiman jing nikho le nahung pui nange tin Rosie chu anung sol tan ahi. Rosie dongmapa akitepna bangin jing nikho atep phat chu ahung lhung tan, Rosie jong akitepna lhun bang a chun ahung na ding na mun a chun angah tan, hinlah Rosie kinepna le alunggel lou lam beh a chun aumin, sun nilhumin alungset pen le angailut pen adongmapa chu ahung kithah kit tapon ahi. Rosie in jong sun nilhuma anga jing lai a chun, khojin kon gei in ahung mongmong lou phat a chun Rosie chun adongmapa te in a agadel khum tan ahi. Rosie jong adongmapa te in agalhun le anu le apa ana umin, adongmapa vang ana um pon. Rosie in jong anu le apa koma chun hiti hin asei in ahi. He nu he pa, ka u umlou ham tin adong tan ahile, adongmapa nu le pan jong, Boinu, ipi thu um hitam, na u chu tuni in gampam a natong dingin Delhi tolpi jonin apotdoh tai tin ahin seipeh tauvin ahi. Hiche thu ajah phat na chun Rosie jong adinna mun a chun atou lha den in akap den tan ahi. Chomkhat jouvin Rosie jong inlam jouna chun ahung kile tan ahi. Hiche jouva pat na chun Rosie in anao vop jeh le akinepna adongmapa in abolna jeh a chun sun le jan in an ne talouva chun ginthei hinkho ahin mang tan ahi. Rosie in jong nikhat adongmapa nu le pa koma chun adongmapa phone number chu agathumin akolin akihou lhun tan ahi. Rosie chun, He u, ipi lung nagel mongmong a hitia hi um nahim, hung doh loi jin. Kasunga naocha toh kei khankho ding hin gelin, ipi ti um hen tia hitia hi kisa nahi ham, hung doh loi jin, kagenthei val tai tin Rosie chu akap den tan ahi. Hinlah adongmapan hiti hin ahin houpi tan ahi. Pasalpa jong chu ahung lunghang jah jingin, naosen sumang dia kasol nahi hitalou ham, ipi nasei teitei nalai ham? Hung doh thei ponge, noija naosen navop ajeh chu kei jeh ahipoi. Nang numei chavai nahi bouve. Natoh toh toh lumkhom thei numei nahi chula, tua kei neisuhboi tahih in, tin phone athat tan ahi. Alangkhat a Nengcha toh hospital sunga kanu damlouva kaumpi na lhun jong lhakhat ahung lhing kit tan, jan khat hi kanu chu anatna a konin ahung oldomin kihoupi thei ahitan, hitia kihoupi thei ahi phat na chun kanu chun, Boipu, Boi, tin eihin kouvin, ken jong kanai phei in akhut katoh in, keiman jong, Mama, kaume nakomin, ipi nangaichat ham, katin mitlhi lungpum a chun kahoupi tan ahile, kanu in jong, Boipu, ipi dia kap nahim, kap tahih in Boi. Thu khat kaseipeh ding ahin, kathi nung tengle Nanu keiman kavailhahna kamcheng hi nangong o a kivu inlang, manlu tah in ana o jingin ven, kei hi kanat kalel cheh cheh kit tan, kaphat jong alhing go tai. Kahin dalhah nung tengle ana lungneo hih in. Lungneo louvin amasapen in natoh natham nathilbol jouse in amasapen in Pathen hatna songin hinkho hin mangin. Aman nahinkho chu alamkai ding nalungmong tante. Chule kahin dalhah nung tengle nakoma tou kachanu banga kagel kalungset le kangailut Nengcha toh hin hung kicheng inlang, mipa lolhing tah le minu lolhing tah, Christian insung nom chu nahin semkhom lhon ding ahi. Chuti ahi teng chunggama um napa le kei jong kipah ding kahi, tin kanun eiseipeh in asei jouva chun kajah in, Boipu, kanat kalel val tai, napan jong eihin kou tai, kei che tange boi. Leiset a kanat kathoh hi thileng nom jo ding ahitai, tin kachunnu in asei jouva chun ahaina hu abei in atan tan ahi. Hichun keiman jong kanu chu leiset a kinungmu kit talou dia eidalhah khet phat na chun, Mama, hung thou vo. Idia neidalhah hitam, nang beiyin kamong jou poi. Kei hinkho ding gel lou nahi, Mama, hung thou vo, tin kakoi in kakap kap tan ahi. Hichun kaveng sung uva mi phabep ahung lut uvin, kanu lungdamsa chu inlanga poh dingin ahung toldoh tauvin ahi. Kanun leiset a eidalhah ahitah jeh a chun Nengcha nu le pa in jong athu ajah jah lhon a chun amani jong apetpet in eihin del lut lhon in, in kalhun jou uva chun kanu lungdamsa koma chun katouvin, kakap kap jing tan ahile Nengcha nu le pa jong ahung lhung lhon tan ahi. Nengcha pan eimu mu a chun, Boipu, kap tahih in, nanu le napa keini kaum lhon nai, tin asei lhon in eilhem un. Hinlah kei vang chunu ngaijin kakana atang thei deh pon ahi. Hiche nikho hi konkhat dia kipa nikho hijongle kei din kana nikho chu ahitan, sun nilhum in angol bangin kaum nilhum keijin, kaha kaval jeh a chun nilhum kon lang ahin kakap doh thei tapon ahi. Nilhah lang ahin kangailut kalungset le kangaipen kachunnu lungdamsa chu leiset a amel mu kit talou dinga chun lhan lang cemetery jon dingin ahin podoh tauvin ahile kaden. Kei din ahahna lomlom e, kanu long chu kajui in, lhanmol kalhun uva chun vui ding ahin ti tauvin ahile ken jong houbung lamkai ho koma chun hiti hin kasei tan ahi, Pate ho, kanu toh hin avel a kinungmu kit talou ding kahi jeh a chun achaina dingin kanu mel kamu nom e, tin katao tan ahile lhankhuh lai ho chun kanu lungdamsa chu ahung uvin, ken jong kanu mel chu kave in kakoi in kakap den tan ahile, kaumchan chu ave jou pen umlouvin amitlhi akithih lou koima aum tapon. Hitia kaum chu Nengcha toh anu le apan jong avet jou lou jeh a chun Nengcha pa chu ahungin, Boipu, boi, abai gei tai, ngailhah inlang kou kit nom jongle chun phat in eitoh tapouve, tia ahin sei phat na chun kakinung khen doh in, hichun kanu long chu ahin sin khum uvin ahin vui pan tauvin ahi. Ima ima ahung kichai phat na chun khosung jonin kahung kile kit tauvin ahi. Janin khomite ngailutna jal a chun lhamonna lenkhom ahung bol uvin, kei jong sun nilhum a kaha kaval jeh a chun kaka kanan kalel val jingin, an jong ne talouvin pam lang pot louvin insunga katou tan ahi. Hichun Nengcha in kong khat in bu ahin domin kajah in, He u, hiche an kahin doppeh hi ne o he u, nalel val ding ahitan, natahsa tohkhah val ding ahi e, tin ahin dop bu chu nehsah ding eigo in hinlah kei kanom pon ahi. Chutia kanop lou phat na chun Nengcha chu abu hin dop neh dinga chun atao tho in amitlhi alonpi tan ahile ken jong Nengcha aka chu kavet le eingailut jeh le eilungset jeh na aka ahi chu kamu a chun kalungset jeh a chun ken jong Nengcha jah in, Nao, idia lhiso nahi ham, kap tahih in, kaneh ding ahitai, kati le akipah val in, He u, kahin ngai ji val e, tin alhi akitheh in ahi. Hichun Nengcha in jong, He u, ken kalungset dan kavetsah ding nahi, tin akhut in bu alah in aman einehsah tan ahi. Kaneo lai kachunnu anglai a kisensah tah bu kana kimopsah ji lai kahin geldoh in kahung kap lha kit tan ahi. Hichun Nengcha in jong pon khat alah in kamit a lungdoh mitlhi chu eitheh holpeh jin akhut tah in an einehsah in ahi. Hitia kaumchan lhon chu Nengcha pa hin ahin mudoh in, Nengcha jal a an le tui kaneh amu phat na chun akipah val in Nengcha nu agakou in, room sung ahung lut lhon in, ani lhon in atou lhon in Nengcha pa chun hiti hin ahin sei tan ahi. Boipu, tuni nikho hi nang le kei din lungjin nikho le lhiso nikho ahin, hinlah eiho seh dinga lungjin nikho le kana nikho ahipoi ti sumil hih in, eiho sanga hinkho hahsatah a toh jong um tei ding ahi, Boipu Ven. Boipu Ven, Boi. Kei le nanu in jong nang hi kacha tabang bang a kangailut, kalungset lhun nahi. Nang nagenthei nikho le nakingaina ding nanu le napa kei kaum nai, lungneo hih in Boi, tin Nengcha nu le pa in jong hoitah in eitilkhouna thu tampi eiseipeh lhon in amani jong mipi lah a atoudoh lhon tan ahi. Phat in mihem anga theilou bangin phat ache jingin, jing nikho chu ahung lhung tan. Insung mi ngailutna jal a khochom a kona hung ho jong inlam jon dinga chun achedoh gam tauvin ahi. Hinlah Nengcha nu le pan vang eidalha nom lhon pon. Hapta khat sung chu aum lhon in veng sunga nu le pa hotloi le golte ho jong jan tengle eihung toupi jiun, eihung lhamon jiun ahi. Hapta ni alhin ding kon ahin, Nengcha nu le pa jong inlang kile ding tin akigol lhon tan ahi. Nengcha nu le pa akinungle phat le Nengcha in, eihin dalhah ding, changa hinkho kaman ding dan ho kagel le kalungin apha jou tapon. Kachunnu ngaijin kakap lha kit tan ahile Nengcha in eihung lhemin, He u, he nu le he pan inlang che ding seilhun jongle kei kanop lou ding ahi, ken vang nadalha ponge. He u, kap tahih in, tin kamitlhi eitheh hulpeh in ahi. Nengcha nu le pa in jong inlang che ding akigol lhon in, Nengcha jong pui ding ati lhon tan ahile Nengcha chun anu le apa komin hiti hin asei tan ahi, He nu, ken ka u dalha talou din kakigel lha tai. Ahithei ding le neiphalpeh lhon in, tin atao tan ahile Nengcha nu le pa chun Nengcha jah a chun, Boi, nang thuthu ahi. Tunia kipat nu hin umpi inlang, nanu le kei inlang che lhon in kating, lhakhat joule nangni pui dia kahung kit lhon ding ahi, tin Nengcha chu adalha lhon in amani che lhon tan ahi. Nengcha nu le pan hichen geiya eingailut eilungset lhon chu kavet le kidang jong kasah in Pathen kathangvah in, Pathen komin kipa thu kasei tan ahi. Hiche jou a pat a chun Nengcha toh kaumkhom lhon in, kaneh neh kanekhom lhon in, kingailu tah a chun hinkho kahin mang lhon tan ahi. Nengcha kakoma um vang a chun akicheng kahi lhon lou lai jeh a chun, thenlouna hinkho chu kamanpi nom pon, alangkhat na Nengcha in jong adei pon ahi. Khat langa sei din Rosie in jong adong apa call jingin hinlah, ring ache jingin, aki pick up ji pon, ajona le phone chu switch off in aum ji tan ahi. Rosie lah lhalhun ding kon langin anaosen vop jong ahung kihedoh pan tan, hoima in jong apotdoh ngam tapon. Lhakhat jouva hin Rosie chu adammo naji chu ahung khohse thim tan ahile, nikhat Rosie chu anu le apa hetlouva chun hospital in check up din ache tan ahi. Ahile doctor hon jong adammon ho chu akhol leu, Rosie dammona chu ima dang hilouvin HIV positive ana hitan ahi. Hiche thu ajah doh doh uva chun Rosie jong akap den tan ahi. Hichun Rosie in jong ipi ti dan a chu vei thei hitam tin doctor ho adong tan ahile, ajennu chun hiti hin ahin seipeh tan ahi. Doctor nu chun Rosie jah in, dongma nanei em atin, Rosie in jong imlouvin henge doctor kanei e atin, doctor nun jong nadongmapa toh hin nupa hinkho naman khom kha lhon ham tin asei tan ahile, Rosie in jong henge doctor kamang khom kha lhon e tin adongin ahile, doctor nu chun nadongmapa hi HIV neimi hiding ahi, hiche a kona chu nakilah son ahitai tin doctor hon ahin seipeh tauvin ahi. Rosie in jong doctor ho a kona natna avei thu ajah jah a chun amitlhi alung lhapai jengin ima dang seibe louva chun hospital dalha a chun ahung potdoh tan ahi. Rosie in jong hiti hin lungthim ahin gel tan ahi. Akineppi adongmapa lah hinkho a dinga akichenpi lou ding jong ahet soh kei phat na chun asunga um naosen chu suhmang jing ding, kathi jongle kathi, kanao athi jongle iba kilo ding ham tin lungthim ahin gong tan ahi. Rosie jong hospital lang ale jot kit in ajennu koma chun naosen chu suhmang thei ahile suhmang dingin agasei tan ahi. Hinlah doctor nu chun Rosie koma chun naosen hi apilhing kigo tan suhmang ding hahsa ahitai. Naosen khankho toh, naosen hinkho toh, nang hinkho chu hoiche nakilhen angaitai tin aseipeh tan ahi. Rosie in jong doctor ho sei banga chun lungsetna behel a chun naosen khankho ding gel louva chun, ama hinkho kihuhna ding bou gel in naosen chu suhmang ding anom jo tan ahi. Rosie jong phaitol a amaho in a chun apansah in, nomna a naosen suhmangna ding a chun operation ngah in aum tan ahi. Vangphatna chun naosen chu asumang in ama damsel in, operation jou lhakhat jouva chun achenna vangkho jon ding a chun akinungle kit tan ahi. Alangkhat a kei jong kachunnu in eidalhah jou nunga Nengcha toh kaumkhom phatna chun kachunnun eidalha ta jongle Nengcha chu keiman kachunnu bangin kagel jin kalung eimonsah ji lheh in ahi. Lhakhat jouva chun Nengcha nu le pa jong ahungin hinla, kei lunggel in vang Nengcha bou apuiya hung lhun in kagel in, hijeh chun Nengcha in jong eidalhah nung tengle ama ngaija hinkho kaman ding le kachunnu ngaija kakah kit ding chu kagel le hiche ni jan a chun jan samang jing jong jal theilouva chun jing a ahung khong tan ahi. Jingkah aneh jouva hin Nengcha nu le pan jong kajah in, Boipu, tuni nikho hi nanu le keiman nangni puiya hung kahi lhon e, aneh jou phat le nanao Nengcha toh inlam jon din hung kigo lhon in, atin hinla keiman Nengcha nu le pa koma chun, Henu le hepa, kei iti nangho insunga cheng thei ding kahi ham? Khosung mihon kei jeh a nikhat le nahin suhjum lhon khah ding ahibouve, tin kasei tan ahi. Hinla thu tampi kasei nungin jong Nengcha nu le pan vang asei teitei phatna chun nommo kasah in, kin jong hitin kadonbut tan ahi. Henu le hepa, nikho khat le vang kalhisona ding bep in vang hinkho kaman nom poi je, chutia neilungset lhon a nacha bang banga neigel lhon a neingailut lhon ding ahipou le kahung ding ahitai, hinla kahin dalhah ding ka in hi keiman hapta khat sungin hinpeh lhah ing kating, chuteng kei jong nangho kom jon dingin hung tange, tin kasei tan ahi. Hitia kasei phatna chun Nengcha nu le pan jong akipah val lhon jingin, achedoh ding kon lhon a chun, Boipu, nahung teitei ding ahi, tin inlam jon dinga chun car in akipatdoh tauvin ahi. Nengcha in jong eihin dalhah nungin nitin in lungthom hao le kachunnu ngaijin hinkho kahin mang kit tan ahi. Kin jong kakitepna bang a chun kanu toh kachenna inpi chu kaphetdoh soh keijin, in dalhah ding kakigo tan ahi. In dalhah ding kakigot lai ahin kakhosunga kaloimi phabep ahung uvin, kapotdoh ding chu anom tapouvin hinla, keiman kaloiho kangaijin, umden ding chu kanome hinla, mihem hina in malam hinkho ding gel lou theilou ahijeh a chun, nop le damlou a chun Nengcha te khopi jon a chun kakipatdoh tan ahi. Senneo a patna kapenna kachunnu tahsa chule kapa lungdamsa a, agam leiset a kivui ahi phatna chun, nachang sal a chun mitlhi pumin kahin dalha tan ahi. Kei jong bus parking a konin Nengcha te khopi jon dinga chun kahung kipatdoh tan ahi. Alangkhat a Nengcha in jong eina ngai val jeh a chun, itile ahung dem tin kahung nading lampi ana ve jingin ahi. Nilhah pung 2 ho vel a chun kagalhung tan ahile, gelphah louva chun Nengcha in jong khopam in aloi numei khat toh eina ngah kha chet in, Nengcha in jong eihin mumu a chun akipah val in, chapang sen kisensah ho banga chun eihin deltho in, manchen in eihin koi in akap tan ahi. Nengcha kipana mitlhi lungdoh chun kei jong kitim jou louva chun amitlhi kathehpeh in, hinlah Nengcha mitlhi katheh jeh a chun kamaija lunglha mitlhi keh a chu kana kitheh hul man pon ahi. Nilhah in Nengcha te in kagalhun hun a chun, Nengcha nu ana um in eimumu a chun akipah val in amoh nuinui jing tan ahi. Eikicholdo sah lhon in kavon anen um ho chu Nengcha in eisoppeh in kei jong kakipah lheh jingin ahi. Nilhah in Nengcha pa ahung vailhun jou a chun an kaneh uvin, kaneh jou jou uva chun Nengcha nu le pan jong kajah in, Boipu ven, tuni a kipat kachapa bang banga kakisin ding nahitan. Nanu le napa kin kakineppi banga hinkho nahin mang jing ding ahi, tin maicham phungin asei lhon in, chomkhat jou a chun Nengcha nu ahung dingdoh kit in kajah in, Boipu ven, napa thusei jouse nei soh keijin, kaja soh keijin ahi. Nanao Nengcha hi mi vangse tah ahi, ajeh chu nanao Nengcha pen masang jep ma chun apenpi a upa gari accident jeh in hospital jong lhut man louva chun lampi in eina haitan tauvin ahi. Nanao Nengcha hi penpi bei hila hinkho aman ahi. Sotpi kana lhisopi jing ahin, tun vang nang na um tan. Napa ahin, nanao Nengcha ahin, napa ahin kakipah lheh jing uvin ahi. Insung hi nangma letna hung kivaipoh ding ahitai. Ingo le gamgo jouse jong nang chunga kingam ahitai, tin maicham phunga chun tilkhouna tampi eiseipeh lhonin ahi. Alangkhat a Rosie in jong Nengcha te in a kaum chu ahin hedoh tan, ajachat jeh a chun in a kona jong chun potdoh ngam louva chun insungin akikhulkhup den tan ahi. Nilhah khat Nengcha toh inpam a pah chule a chun touna akidoh in, hiche touna chunga chun katou lhon le Nengcha in jong, kaphei akikhap in kajah in, he u, hinkho a dia neilungset mongmong hinam, tin eihin dongin ahi. Chungcholha vahnoi a chun Nengcha maiso chu kavet le alhilon chu kahin mudoh tan ahi. Hichun ken jong Nengcha koma chun, nao, henge, ken jong neilungset bangin hinkho a din kahin lungset nahi ahitai. Lungneo hih in nao, tin kana lhamon in ahile Nengcha in jong, he u, chutia hinkho a ding mongmong a neilungset ahile lungtup molso tahite, atin ahin seitan ahi. Alangkhat a Nengcha umchan chu kavet le lungtup kamolsopi da le ahinkho asuhset bep ding jeh a chun ajan mama a chun ken jong kahinkho a kachenkhompi ding a chun kakipui in khosung kahin dalha lhon tan ahi. Keini jong kachenna lui khopi sunga kaloipa in chu bel din jannu in kahung kipatdoh lhon tan ahi. Vangphatpi in kaloipa jong ana lum naipon, hiche nilhah a chun kaloipa koma kageh lhon tan ahi. Alangkhat a Nengcha nu le pan eihin nungdel lhon lou ding chu ahi jeh a chun khohsa louva chun lungmong selin kaum jing lhonin ahi. Hapta khat jouva hin Nengcha nu le pan jong thu ahin thot in, in langa hung kile lhon tan. Nangni kilungset nahi lhon a, nakichen lhon ahi jongle aboina ima aumpoi, tin thu ahin thot lhonin ahi. Ajing nikho in keini jong kakinungle kit lhon tan. In kalhun lhon a chun Nengcha nu le pa jong akipah lhon cheh lhon tan ahi. Alangkhat a Rosie dongmapa jong number 4 ne ahi jeh a chun ahung dammo tan, hospital alhut tauvin ahile jenman khoiman louvin athi tan ahi. Nikhat Nengcha toh Rosie te in a kache lhonin Nengcha in jong Rosie komin hitin aseitan ahi. Masanga kajipa anu, katehpi jenna ding tia sum nana peh chu tuni hin kahung sah lhon ahitai. Nei ngaidam uvin lang, tua pat eiho jong ikihetto theilou dingu ahitai. Nengcha in ahin sei a chun Rosie jong kitim jou louva chun a room lang jona chun alhailut in, kisetna mitlhi chu alongin hinla, phat jouse akichai jou nung ana hitan ahi. Hiche jouva chun keini jong kahung potdoh lhonin bazar kai dinga chun kache lhon tan ahi. Alangkhat a Rosie chu akisih val jing jeh a chun ju le sa neh in ahinkho chu setna lampi ajon tan ahi. Hiche jou a patna chun sun le jan in bu nelou helin ju chu achuti don jing tan ahile, lhani jou ahin hospital sungin ahung lum tan ahi. Vangset umtah a chun Rosie chu jendam jou hitalouva chun alungdamsa chu apenna vangkho in ahin podoh tauvin ahi. Ken jong Rosie hitia aumlou thu chu kajah a chun nommo kasa val jingin ken jong Nengcha komin lhahdohna kanei nome tin kaseitan ahile Nengcha in jong aphatsah phatna chun Rosie lungdamsa chu khosung ahin polut jou uva chun kagave tan ahile Rosie nu chu ana touvin ana haka lheh jingin kei eihin mumo a chun achanu hinkho thi chan geiya asuse kabang jing tan ahi. Rosie lungdamsa chu kanaiphei in hiti hin kaseitan ahi. Rosie, kanao, lhaolha se hih tang ong, nangin jong neilungset lou ahipoi, ken jong kahin lungset nei hinla tunia kholsin nachanna hi atongdon ji kahethem theipoi, ikah lhuna khenna soh hi nachunnu lunggel ji ahi. Chun le jon nunnom tangkho heile, nachun le najo jong lhaolha se ponte. Nachunnu vang ase lung amol nalom lom e nao tin mitlhi kakitheh tan ahi. Hitia kahin sei chai phatna chun Rosie nu jong akisih val jingin kathusei jeh a chun ajah achah in japi lah a chun dahdoh ngam louva chun hinkho amang tan ahi. Hichun ken jong lhahna ding kanei jousen kahin lhahdoh in ka inlam kahin kijot tan ahi. Hiche nikho a patna chun Nengcha toh lungmong selin kachengkhom lhon tan ahi. Tun chapa thum le numei ni kanei lhonin lungmong selin kacheng tauvin ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom uleh lungset tah in like, share, subscribe nabolpeh cheh kit diuvin kahin temsoh kei kit uve.